Monsieur Ernest Gagnon. Ainsi que le glaneur, courbé sur le guéret, ramasse le blé d'or égrené dans la plaine, vous recueillez, joyeux et tout fier de l'aubaine, les épis que souvent l'historien, distrait, laisse derrière lui choir de sa gerbe pleine. Vous avez la pitié des choses que l'oubli recouvre de son flot ou voile de sa brume, et des faits délaissés qu'anima votre plume, des feuillets sur lesquels votre front a pâli, on pourrait faire, amis, plus d'un riche volume. À vos efforts vaillants de chercheurs obstinés, rien ne peut faire échec, nul secret ne résiste. Et parmi vos travaux, où tant de charme existe, il en est un, surtout, où vous avez donné tout l'amour idéal de votre âme d'artiste. Ce travail, c'est le livre, humble mais précieux, dans lequel vous mettiez, jadis, frémissant d'aise, comme en un riche écrin qu'avec amour on baise, les temps, vieilles chansons que les nobles aïeux apportèrent ici de la terre française. Soyez loués, savant ami, d'avoir su par vos soins arracher au naufrage tous ces harmonieux vestiges d'un autre âge, que l'oubli submergeait déjà plus qu'à demi, et qui sont un si pur et si bel héritage. Ils ont, ces vieux refrains, dans leur rusticité, comme un vague parfum des pins de l'Armorique, et résument pour nous la légende homérique, que la France la croit toujours à son côté, écrivit de son sang sur le sol d'Amérique. Les premiers, ils ont fait tressaillir les échos du Saint-Laurent roulant ses ondes virginales, et, lugubre accord ou clameur triomphale, 100 ans ils ont suivi le groupe de héros dont les faits éclatants remplissent nos annales. À travers les forêts, sur les mers, dans les champs, ils ont vibré par tous les refrains de la Gaule. Et nos coureurs des bois, le mousquet à l'épaule, on nous redit les airs allègres ou touchants des Sierras du Mexique aux banquises du pôle. Ils sont comme l'écho perdu des anciens jours, et nous devons toujours en garder souvenance, parce que, les ayant appris de leur enfance, nos ancêtres les ont chantés dans leurs amours, dans leur deuil, dans leur joie ou leur désespérance. Nous devons les savoir, parce que leurs couplets, où vibre incessamment une note sereine, sont comme les anneaux de l'infrangible chaîne, qui, malgré l'océan, doit lier à jamais notre jeune patrie à la patrie ancienne. Nous devons les chérir d'un amour immortel, parce que sur nos bords, où les luttes renaissent, où deux peuples rivaux souvent se méconnaissent, ils sont pour nous, Français, les notes de rappel, par qui les vrais amis toujours se reconnaissent. Et puis, bénissons-les, bénissons leur réveil, parce que ces refrains d'amour ou de vaillance évoquent dans nos cœurs les heures d'innocence, où nos mères berçaient notre premier sommeil à leur mélancolique et naïve cadence. Non, ils ne devaient pas mourir, ces vieux accents, ces souvenirs si chers dont s'effaçait la trace. Grâce à vous, ils ont pris à tout foyer leur place. Et toujours, si quelqu'un me les redit, je sens dans leur rythme frémir l'âme de notre race. Et quand parfois, le soir, je feuillette, en rêvant, l'œuvre où vous avez mis tant d'âme et de constance, je comprends que de ceux qui chérissent la France, personne mieux que vous, ô modeste savant, n'a pour elle garder l'amour et l'espérance.